kuria ni Tuhanta, ija pe hita marianan. Tarpuji ma goran ni Tuhan na sai tong riap pakon hita bani ganup na masa. Ia do na manognogu hita mandompakkon hamaholon ni goluhta. Nuan marpesta Minggu Bapa do ganup hita sa-GKPS, laho paratahkon pasal hajongjongna ni Bapa bani horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria in. Sonai age i tongah-tongah ni keluarga na gabe malim janah sipambobai. Paima ibuka hita kebaktianta, dear ase martonggo secara pribadi ma hita. Martonggo secara pribadi imulai. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 17 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do panondang pakon haluahon bangku, mintor bani ise ma mabiar ahu? Jahowa do batar-batar ni goluhku, bani ise ma ahu gobir? Sanggah roh parjahat mandorab ahu laho mangankon dagingku, ai ma imbangku pakon musuhku, jadi mangkatompas anjaha maragean ma sidea. Anggo roh bala manorang ahu, seng mabiar ahu, age roh porang dompak ahu, sai tenger do uhurhu. Sada do hupindo humbani Jahowa, ai do na hupindahi. Ase boi ahu marianan i rumah ni Jahowa, sadokah manggoluh ahu. Laho paidah-idahi na jenges ni Jahowa, laho marsombah i rumahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham ale Jahowa, Ham do siginjangan humbani haganup na adong i tanoh on. Pujionnami do goranMu halani holong ampa pangipitonMu humbannami bangsaMu. Patangkas Ham ma humbannami hatunggungonMu, ase gabe usihan in bannami bani ganup panorang. Bobai Ham ma hanami bani dalanMu, ase sonang tondinami, janah gok puji-pujian pamanganannami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 408, ayat 1 das hubani ayat 2. Tangar hita ma ganti ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Johannes 15 ayat 10. Anggo ihorjahon hanima titahku, marianan ma hanima ibagas holong ni uhurhu, songon ahu na mangkorjahon titah ni Bapa, gabe marianan ibagas holong ni uhurni. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hatamu ai. Amen. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 338, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Ham, o Tuhan, simada goluhnami, roh do nuan hanami hu lobei-lobeimu mambobankon hadironnami na gok dosa ampa hahurangan. Mardingat do hanami bani idop ni uhur ampa dear layak ronsi holongmu na tarsulur in. Ham ale Tuhan, pardimata Ham ma hanami jolma pardosa on. Tuhan, idop ma uhurmu bannami pardosa on. Itodoh Ham do hanami gabe sipambobai i tongah-tongah ni keluarganami, ase jumpahan dame janah toguh ni uhur sidea. Hotop do lang jumpah in bannami halani pitah uhurnami hansa iboan-boan hanami. Basar janah sisei pe hotop do hurang humbannami. Ham ale Tuhan, bobai Ham ma hanami humbani pangabak na sintong. Tuhan, idop ma uhurmu bannami pardosa on. Mansahapkon pasal dear layak ni Tuhan in, Ronsi maturi-turihon halongangan pasal horja ni Tuhan, lang ope sai luar humbani pamanganannami. Hape hanami do malim, in ma na gabe utusan-Mu bani keluarganami be. O Tuhan, bobai Ham ma hanami humbani pangarusion na sintong ampa mandalankon tanggung jawabnami selaku bapa bani keluarganami. Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami pardousa on. Selaku bapa sonai age selaku orang tua, maningon matoras do hanami bani haporsayaon ase lambin talup hanami gabe siusion bani keluarganami. Tapi gati do lang ipindahi hanami dalan manggoki in, uhurnami do ituruti hanami janah rosuh-Mu lang ipikirhon hanami. Ham ale Tuhan, bobai Ham ma hanami ase maruhur na pentar, ase tongtong sari janah marudut ni uhur bani ganup hata-Mu. Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami pardousa on. Tangar hita ma bagah-bagah ni Naibata pasal hasasapan ni dousa. Songon sintong ni manggoluh ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhur-Hu mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat in manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dousanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Amin. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 440, ayat 1 das hubani ayat 2. Ija do jumpah parsaranan, sonai ampa kon pasonangan, bai ganup tingting, bai ganup panorang, marganti solu roh ni parhuntoran. Sompong tatawa, tapi lang madokah, holso marganjang mamingkirhon goluh. Laho mansarihon haganup na hurang, lanjar do lalap lang marhasungkuban. Seng jumpah hita in bai goluh, anggo lang roh hita bai Jesus, gok bai Tuhanta do in haganupan, mambere goluh na marhasungkuban. Anggo sonai Jesus ma roh hita, mangindo aha do na porlu banta, sirsir do Jesus mangurupi hita, asal ma Ia tong parsugutanta. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so rimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata sasada in, in do Tuhanta, na itubuhkon ni si Maria, sanggah lape haleapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so rimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masuk ma hita acara khusus, na parlobei mambasa tona pimpinan pusat, na paduahon panorangion humbani pengurus seksi bapa, na patoluhon vokal grup seksi bapa, na paopathon tonggo pangapition. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Pimpinan Pusat GKPS, Ephorus, Pendeta Martin Rumanja Purba, M.Si., Sekretaris Jenderal, Pendeta Dr. Paul Urlik Munte, Pematang Siantar, 8 November 2020. Nomor 566/3/PP/2020. Hal, tonah ni Pimpinan Pusat GKPS bani Minggu Pesta Seksi Bapa 2020. Na hinaholongan, haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani iananni bei. Idop ni uhur ampa damei ma bani nasiam ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Domma imasuki hita minggu na paduahon bani bulan November 2020 on, janah sadari on ipestahon hita do Minggu Pesta Seksi Bapa GKPS, na gabe parhiteanta mangkatarimakasihkon hajongjongan ni Bapa i tongah-tongah ni kuria in. Somalni, buei do kegiatan na ipatupa hita bani ari na gok malas ni uhur on. Tapi santorap on, lang tarbahen hita marpesta songon na somal, janah sonai do homa age pelaksanaan ni pesta-pesta na legan i kurianta. Halani pandemik COVID-19 nuan on, tahun 2020 gabe tahun na marbeda do banta halani buei horja i kurianta, na lang tarhorjahon hita songon na somal, janah topat bani panorangni. Age pe sonai, tenger do uhurta, paboa marhasoman idop ni uhur ni Tuhan Naibata, tardompakkon hita do na masa on mangayaki ari na lobih dear rap pakonsi. Domu hunjin, panorang on sihol do padaskononnami piga-piga tonah na gabe panotap hubani nasiam. Na parlobei, hansi pe idompakkon hita nuan panorang na borat, tapi tangkas do ibotoh hita pasal hinabanggal ni holong pakon panramotion ni Bapa hubanta. Epesus 3 ayat 4 das hubani 17. Marhitei Tonduy Napansing, torang do itanda hita Naibata selaku Bapanta, janah boi hita mardilo, Abba, Ham Bapa, hubani. On ma sada hasintongan na pataridahkon parsaoranta na orot, sangkan, janah ibagas holong pakonsi, Roma 8 ayat 15, pakon Galatia 4 ayat 6. Suang sonai do homa age tanggung jawab ni bapa na porsaya, ai ma gabe bapa partonduyon, sipangajari, pakon sipambobai i rumah tangga, sonai age i tongah-tongah ni kuria in. Heber 13 ayat 7. Mardingat banggal ni peranan pakon tanggung jawab in, sihol ma haganup bapa GKPS tongtong marpangguruan hubani Naibata Bapa, ase boi tongtong gabe bapa sibere pos ni uhur pakon pangarapan hubani keluarga, kuria ampa masyarakat mandompakkon sagala na masa. Na paduahon, bani Bibel ipataridahkon Jesus do hubanta sonaha Bapa marmalas ni uhur pasal Anakni. Matius 3 ayat 17. Mangkaholongi tanpa syarat. Matius 5 ayat 45. Mampardiateihon ampa martanggung jawab. Matius 6 ayat 26. Botoh pasal haganup, janah injei. Matius 6 ayat 8. Mengampuni, Lukas 6 ayat 36, binusap 5 ayat 11 das hubani 32. Mangajari, Matius 11 ayat 25 das hubani 26, bindu 16 ayat 17, Job 6 ayat 44. Pongkut marhorja, Johannes 5 ayat 17 pakon ayat 36. Sihol ma haganupan in gabe inspirasi pakon motivasi bani haganup bapa GKPS mandalankon horja pandiloon na humbani Naibata. Na patoluhon, martarima kasih do hita hubani Tuhan, halani dear do mardalan rapat pengurus lengkap atap RPL seksi bapa GKPS bani ari Sabtu tanggal 3 Oktober 2020. Domma ijalo peserta RPL laporan pertanggungjawaban ni pengurus pusat seksi bapa periode 2015 2020. Janah domma homa itotapkon program ni seksi bapa. Dear do homa mardalan periodisasi kepengurusan, anjaha domma tarpilih pengurus sinode seksi bapa GKPS periode 20 2025, na ilantik pimpinan pusat bani ari Minggu 4 Oktober i GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Andohar marhitei pengurus na baru, lambin roh torsani horja pangidangion ni seksi bapa GKPS. Selamat Minggu Pesta Seksi Bapa GKPS ke-25. Salam pakon tonggo pimpinan pusat GKPS, Pendeta Martin Rumanja Purba Ephorus tertanda tangan, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal, tertanda tangan. Terima kasih. Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Parlobei tarima kasih ma hatahononta hubani Tuhanta Jesus Kristus, halani ibere do banta hasehaton, sonai homa age panorang na jenges tene. Domu hubani tugah-tugah ni seksi bapa na minggu na salpu, bahasa ni sadari on ai ma Minggu Pesta Bapa sa-GKPS na pa-25 tahunkon. Janah bani pesta on dihut do homa bapa huria on marpesta, hansi pe ibagas situasi pandemi tene. Otik ipatugah hanami, Bapa Inang, bani amplop bani kebaktian tata ibadahta, adong do ipadas hanami ai ma berupa amplop, ai ma songon banggal ni uhur, ase harap do uhur nami, ase iisi hita ma ai, Bapa Inang, untuk mengisi kas ni seksi bapa hurianta on. Sedo untuk kepentingan hanami seksi bapa on, tapi untuk hita do on, dari kita, untuk kita, dan oleh kita. Janah target siparayaon nami ai ma bahat ni 10 juta rupiah. Tarima kasih ma hubanta na dob mambere dukungan marhitei tonggo pakon pangurupion nasiam, marhitei pemesanan ni bajar ni seksi bapa, na dob isalihkon nasiam marhitei duit. Songon hata umpasa mangkatahon, boras sabur-saburan ibobai ni pinggan pasu, horas ma hita haganupan, Tuhan Naibata ma na mamasu-masu. Sonai ma hata humbanami, tarima kasih ma. Martonggo ma hita. Martarima kasih do hanami Tuhan, roh hu lobei-lobei-Mu Bapa, halani mangahap do hanami bani pangkasomanion-Mu hubannami ganup marsada-sada, kuria-Mu GKPS Sidorame, tarlobih Tuhan hanami Bapa. Domma 25 tahun bani sadari on Tuhan ipestahon hanami kebersamaan nami bani tumpuan Bapa na adong i kuria-Mu GKPS Sidorame. Nai homa Tuhan bani haganup GKPS na adong i sab tanoh on. Tuhan Jesus Kristus, bahat do Tuhan tantangan na ialami hanami songon Bapa hanami Tuhan i tongah-tongah ni kuria-Mu, nai homa Tuhan i tongah-tongah ni rumah tangga nami be. Tarlobih ma ai Tuhan, halani masa Covid-19 Tuhan bani negara nami pakon bani sab tanoh on. Tuhan, bahat tantangan na ihadapi hanami sebagai Bapa. Tantangan humbani horja pakon ekonomi, nai homa keuangan. Tantangan bani niombah, Tuhan Jesus Kristus, haganupan ai Tuhan, lang tarbahen lang Bapa, ra do mempengaruhi haporsayaon nami sebagai seorang Bapa. Tuhan Jesus Kristus, Bapa, Covid-19 na mempengaruhi kehidupan nami, nai homa mempengaruhi kuria-Mu GKPS. Halani ai Tuhan, roh do hanami hu lobei-lobei-Mu, halani porsaya do hanami, pitah Ham do Tuhan na mambere gogoh hubannami ganup marsada-sada. Ham do na mambere gogoh Tuhan, ase boi hanami monang ibagas na manlawan kuasa ni Covid-19 on. Tuhan Jesus Kristus, itonggohon hanami do haganupan Bapa na adong i kuria-Mu Tuhan, ase boi hanami monang ibagas na mandalani ari-ari di goluh nami, bani ganup tantangan na ihadapi hanami. Bapa, porsaya hanami Tuhan, Ham do simada haganupan hanami. Ham do na mambere gogoh bannami, ase boi hanami manlopusi haganupan tantangan ai. Tuhan Jesus Kristus, gabe sada sejarah do on bannami Tuhan, bani ulang tahun tumpuan Bapa na pa-25 tahunkon. Irayahon hanami ibagas situasi na prihatin. Lang boi hanami martumpu Tuhan songon na somal. Tapi kebaktian nami ilaksanahon hanami marhite daring. Tapi Tuhan, porsaya do hanami, haganupan in Tuhan lang mempengaruhi semangat nami Bapa, lang mempengaruhi semangat pelayanan nami hu Bamu Tuhan. Halani yakin do hanami, Ham do na mambere gogoh, Ham do na totap manatang hanami Bapa, bani keluarga nami, nai homa i tongah-tongah ni kuria-Mu. Tuhan Jesus Kristus, iboan hanami do Tuhan ibagas tonggo nami, haganupan kepengurusan GKPS, hun pusat, distrik, resort, das hubani kuria-Mu Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, na bereon-Mu bannami hikmat, ase boi Tuhan, ihorjahon hanami horja nami sebagai majelis ni kuria-Mu, sebagai pimpinan bani kuria-Mu, ase boi Tuhan mardalan domu hubani harosuh-Mu. Tarlobih ma in Tuhan, na sihol iadongkon ma sinode bolon i GKPS Tuhan. Ai ma Tuhan, na sihol memilih ephorus pakon sekjen bani kuria-Mu, na ai homa perangkat-perangkat na legan. Porsaya do hanami Tuhan, Ham do na mamilih. Ise pe Tuhan na tarpilih gabe ephorus ni kuria-Mu GKPS, Ham do na mamilih, janah yakin dan porsaya do hanami, ai ma na terbaik di atas ni na terbaik Tuhan. Bapa na i surga, Ham do mambere dalan bani kuria-Mu. Bani situasi COVID-19 Tuhan, na domma berbulan-bulan ialami hanami. Hanami porsaya, na bereon-Mu Tuhan hikmat hubani ganup pandeta nami Bapa, ibagas na malakukan pemilihan on, ase tarpilih ma tongon domu tu harosuh ni uhur-Mu. Tuhan Jesus Kristus, martonggo do homa hanami Tuhan, bani bangsa pakon negara nami on. Na tangkas torang ibotoh Ham Tuhan, na sedang terjadi do pergolakan politik Tuhan. Tapi Tuhan porsaya do hanami, pasu-pasu Ham pimpinan nami humbani presiden, menteri-menteri, gubernur, bupati, wali kota, das hubani pimpinan terendah bani negara nami on Tuhan. Na bereon-Mu hikmat hubani sidea, na bereon-Mu gogoh hubani sidea Tuhan, ase totap terjaga Bapa, stabilitas politik, stabilitas ekonomi keuangan, na ai homa Tuhan kerukunan antar umat beragama bani negara nami on. Tuhan Jesus Kristus, porsaya hanami Tuhan, Ham do na dob mamilih pimpinan nami bani negara Indonesia na icintai hanami on. Tuhan, martonggo do homa hanami bani hasoman nami piga-piga na ibagas na boritan. Tuhan Jesus Kristus, lang ibotoh hanami Bapa aha na borit ni sidea. Tapi porsaya do hanami, lang adong na tertutup i lobei-lobei-Mu. Haganupan do tangkas torang i lobei-lobei-Mu Tuhan, aha pe na borit ni hasoman nami on. Tuhan, iboan hanami hu Bamu Heri Eferi Purba ya Tuhan, Marko Saragih, Mula Silalahi, Tuhan Jesus Kristus, porsaya do hanami, lang pitah ibagas Alkitab bahwa Allah memiliki kuasa. Janah porsaya do hanami, Allah na isombah hanami adalah Allah yang hidup. Tuhan, ijangkau Ham do sidea, ija pe sidea marianan. Ibotoh Ham do sidea mangalami penyakit na lang iarusi hanami Tuhan. Tapi porsaya hanami, Allah sanggup memulihkan dan menyembuhkan mereka. Lang adong na mustahil bagi-Mu ya Tuhan. Haganupan kuasa ni panahit, haganupan ai i bawah telapak kaki Tuhan Yesus. Tarima kasih ma Tuhan, alani yakin dan porsaya do hanami, domma itangar Ham ganup tonggo pangindoan nami. Tuhan Jesus, martonggo do homa hanami hubani haganupan kuria-Mu. Na ibagas hasusahan hanami halani COVID-19 on Tuhan. Tarlobih ma in Tuhan, haganup orang tua nami na dob lansia. Tuhan Jesus Kristus, Ham ma na mambere gogoh hubani sidea. Ham ma na mangalinggomi sidea Tuhan, ase totap sidea bersemangat ibagas hatuaonni, mamuji pakon pasangapkon Ham. Tuhan, i atas ni haganupan tonggonami, Tuhan. Pardosa na banggal do hanami. Parlobei sasap Ham ma haganup dosanami in, ase ulang tarlanglangi pasu-pasu na sihol sipadasonMu ope hubannami. Tuhan Jesus Kristus, bani na sihol hanami manangar hataMu in, marhitei panditanami. Porsaya do hanami, Tuhan, haganupan hanami kuriaMu, na bereonMu pasu-pasu marhitei TondiMu na pansing in bannami marsada-sada, ase iarusi hanami, ase taruli hanami, Tuhan, marhitei na sihol tangaronnami hataMu in. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan Jesus Kristus, Bapa parholong atei, tonggo pakon pangindoannami on ipadaskan nami marhitei pitah sada goran, ai ma goran ni Tuhan Jesus Kristus. Amen. Paima itangar hita ambilan na ibobohon Bapa Panditanta, ai ma Pandita Erwin Sinaga, puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 446 ayat 1 das hubani ayat 2. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Shalom buat kita semuanya. Selamat Minggu Bapa bagi kita pada hari ini. Seluruh Bapa yang ada di GKPS. Nats firman Tuhan buat kita pada hari ini diambil dari surat Rasul Paulus yang pertama kepada Timotius, bindu yang kedua, ayat yang pertama sampai dengan yang ketujuh. Demikian firman Tuhan. Pertama-tama aku menasehatkan, naikkanlah permohonan, doa syafaat, dan ucapan syukur untuk semua orang, untuk raja-raja dan untuk semua pembesar agar kita dapat hidup tenang dan tentram dalam segala kesalehan dan kehormatan. Itulah yang baik dan yang berkenan kepada Allah, Juru Selamat kita, yang menghendaki supaya semua orang diselamatkan dan memperoleh pengetahuan akan kebenaran. Karena Allah itu Esa, dan Esa pula Dia yang menjadi pengantara antara Allah dan manusia, yaitu manusia Kristus Yesus, yang telah menyerahkan diri-Nya sebagai tebusan bagi semua manusia. Itu kesaksian pada waktu yang ditentukan. Untuk kesaksian itulah aku telah ditetapkan sebagai pemberita dan rasul. Yang kukatakan ini benar. Aku tidak berdusta, dan sebagai pengajar orang-orang bukan Yahudi dalam iman dan kebenaran. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara yang terkasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Nats firman Tuhan buat kita pada hari ini yang diikat dengan tema tanggung jawab orang Kristen di dalam politik. Tentu saudara-saudara yang terkasih, kalau berbicara tentang politik, apa itu politik? Politik adalah sistem dan kebijaksanaan pemerintah, baik itu legislatif, eksekutif, dan yudikatif, di dalam menyelenggarakan pemerintahan demi kesejahteraan rakyatnya. Tentu saudara-saudara yang terkasih, inilah yang menjadi satu tanggung jawab di tengah-tengah kehidupan kita. Mengapa harus ada tanggung jawab orang Kristen di dalam politik? Apakah kita harus berpolitik di tengah-tengah kehidupan kita? Tentu saudara-saudara, karena orang Kristen ataupun orang yang percaya adalah bagian dari masyarakat. Oleh karena itu, kita diutus ke tengah-tengah masyarakat dan disuruh untuk menjadi garam dan terang. Inilah yang menjadi tugas dan tanggung jawab kita di tengah-tengah kehidupan kita pada saat ini. Oleh karena itu, saudara-saudara, timbul pertanyaan, apa yang menjadi tanggung jawab itu? Apa yang harus kita nyatakan di dalam tanggung jawab kita secara politis menurut firman Tuhan pada saat ini? Tentu yang mau dinyatakan melalui firman Tuhan, yaitu yang pertama sekali, supaya karya keselamatan, supaya karya keselamatan dan perdamaian yang dibuat Kristus diwujudnyatakan di dalam politik. Inilah yang harus dan menjadi tanggung jawab kita di tengah-tengah kehidupan ini. Tentu melalui firman Tuhan di dalam ayat yang pertama dikatakan, "Pertama-tama aku menasehatkan." Aku menasehatkan. Jelas apa yang mau dinyatakan oleh firman Tuhan. Melalui nats ini dinyatakan tentang misi dan kehendak Allah. Aha do tujuan pakon horja ni Naibata, supaya semua orang selamat melalui karya Kristus. Di dalam karya Kristus, dan itu sudah menjadi teladan yang Dia nyatakan melalui kehidupannya. Di sana tidak ada orang yang merasa disingkirkan. Lang adong jolma na mangahapkon dirini na ipinggirhon. Tidak ada yang merasa dikucilkan, tidak ada yang merasa ditindas. Semuanya dirangkul di dalam rangkulan Allah. Tapi saudara-saudara yang terkasih, itulah misi dan kehendak Allah yang dinyatakan kepada semua orang. Tetapi di dalam praktek kehidupan manusia, praktek di dalam kehidupan kita bani panorang on, age i tongah-tongah ni keluarga, adong do niombah na marasahon isisihkon, adong do homa parrumah na mangahapkon ia itadingkon, dan ada juga tindakan-tindakan yang mengintimidasi kehidupan manusia. Oleh karena itu, inilah yang mau dinyatakan dan inilah yang menjadi misi dan tugas tanggung jawab kita di tengah-tengah kehidupan. Hal yang kedua, mengapa kita dan bagaimana kita menyatakan tanggung jawab di dalam hal yang politis tadi? Supaya kuasa Allah di dalam Kristus nyata di dalam bidang politik. Ini jelas dikatakan di dalam ayat 6, ayat 5 dan ayat 6. Karena Allah itu Esa, dan Esa pula Dia yang menjadi pengantara antara Allah dan manusia, yaitu manusia Kristus, yang telah menyerahkan dirinya sebagai tebusan bagi semua orang. Apa yang dimaksud melalui kalimat ini, saudara-saudara? Maksudnya adalah mau menyatakan bahwa tidak ada Tuhan yang lain kecuali Allah di dalam diri Kristus itu sendiri. Tentu dalam hal ini, saudara-saudara, bisa saja memang di tengah-tengah kehidupan manusia, terlebih di dalam kehidupan berpolitik, ada allah-allah lain, ada kuasa-kuasa lain, dan ada yang mengintimidasi kehidupan manusia yang lain. Persis seperti yang dihadapi orang yang percaya pada waktu Timotius ini. Terjadi penekanan, terjadi penindasan, di mana orang-orang yang percaya menghadapi tantangan. Oleh karena itu, saudara-saudara yang terkasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, secara tegas firman Tuhan mengingatkan kepada kita bahwa inilah yang menjadi tugas dan tanggung jawab kita untuk menolak dengan tegas semuanya itu, bahwa kita harus tunduk hanya di dalam kuasa Allah. Saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, tentu sesudah hal semua ini kita lakukan, semua ini kita tolak dan semua ini kita nyatakan, bagaimana caranya kita hidup dan bagaimana caranya kita menjalankan tanggung jawab politik itu di tengah-tengah kehidupan kita. Jelas firman Tuhan mengingatkan kepada kita. Yang pertama diingatkan cara kita untuk menjalankan tanggung jawab secara politik. Jelas disebut berdoa syafaat. Berdoa syafaat. Tentu berdoa syafaat, jemaat diingatkan bukan hanya berdoa untuk dirinya sendiri, tetapi jemaat juga diingatkan untuk berdoa buat orang lain, berdoa buat pemerintah, berdoa buat saudara-saudara yang lain. Kenapa kita harus perlu mendoakan? Kenapa kita harus perlu mendoakan pemerintah? Tentu jawabannya, saudara-saudara, karena mereka juga perlu menerima keselamatan yang daripada Tuhan. Dan mereka juga adalah perpanjangan tangan Tuhan di tengah-tengah dunia ini untuk mengatur, untuk mensejahterakan, dan juga untuk mengayomi masyarakat yang ada di dalam kekuasaan. Oleh karena itu, diperlukan hikmat daripada Tuhan. Inilah sebabnya kita perlu mendoakan pemerintah, mendoakan masyarakat, mendoakan saudara-saudara dan juga keluarga kita sebagai wujud tanggung jawab kita di dalam politik itu. Hal yang kedua, saudara-saudara, di samping tadi sebagai wujud nyata tanggung jawab kita di dalam politik, kita berdoa syafaat. Kita juga diingatkan melalui firman Tuhan ini menyatakan Kristus itu di dalam kehidupan kita. Menyatakan Kristus itu di dalam kehidupan kita. Yang berarti, saudara-saudara, menyatakan dan memberlakukan apa yang diberlakukan Kristus di tengah-tengah kehidupannya sebagai teladan bagi kita. Contoh kecil, ini yang diingatkan kepada kita setiap kali, dan inilah yang dipancarkan melalui kehidupan Yesus di dalam hidupnya, siap untuk hidup menolong, siap untuk mengampuni satu dengan yang lain, dan siap untuk berkorban. Berkorban waktu, berkorban pikiran, berkorban tenaga demi kesejahteraan dan juga demi kenyamanan. Dan juga siap menegakkan perdamaian dan kebenaran yang daripada Kristus. Oleh karena itu, saudara-saudara, inilah pesan pastoral yang dinyatakan oleh Rasul Paulus di tengah-tengah kehidupan kita. Inilah pesan pastoral yang dinyatakan oleh Rasul Paulus juga ibagas pargoluhan ni Timotius. Tontu na gabe sungkun-sungkun sonari, aha do na boi ibuat hita domu hubani Minggu Bapa bani sadari on? Tontu marhiteihon ni on, nasiam hasoman, selaku halak na porsaya, selaku bapa age i tongah-tongah ni keluarga, ronsi i tongah-tongah ni masyarakat, maningon sadar do hita bahwa hita pe dihut do bertanggung jawab i tongah-tongah ni dunia on, khususni bani pardalanan proses politik na adong i tongah-tongah ni dunia on, dengan prinsip untuk menyejahterakan dan memberikan kenyamanan ronsi hadameon age i tongah-tongah ni keluarga. Hal na paduahon, nasiam hasoman, tontu marhiteihon ni Minggu Bapa on pe gabe sada gambaran i tongah-tongahta. Buei mungkin bani panorang on bapa, age i tongah-tongah ni GKPS secara khusus, na sonari mungkin adong bei jabatanni, adong bei posisini, adong bei tanggung jawab na iberehkon hubani. Tontu marhiteihon ni ai, kita harus punya prinsip, yaitu bagaimana menjalankan kuasa, bagaimana menjalankan tanggung jawab, dan bagaimana menjalankan haganupan na dob iondoskon Naibata hubanta ibagas biar mangidah Jahowa. Tontu tanggung jawab ai, lang pitah tanggung jawab dalam hal posisi bani pemerintahan, tapi tanggung jawab itu juga harus nyata di tengah-tengah keluarga. Selaku malim, selaku sipambobai, kita juga harus menjalankan tugas dan tanggung jawab itu di dalam takut akan Tuhan. Jadi bukan hanya sekedar memiliki kuasa, tapi bagaimana memakai kuasa itu sebaik-baiknya untuk kesejahteraan rakyat dan kemuliaan nama Tuhan. On do na porlu sihagoluhkononta i tongah-tongah ni pargoluhanta. Dan inilah juga yang menjadi pesan pastoral i tongah-tongah ni pargoluhanta selaku bapa. Bapa na gabe sipambobai, bapa yang diberi kuasa untuk manramotkon, untuk menjaga, ronsi mempertanggungjawabkon apa yang sudah Tuhan berikan i tongah-tongah ni pargoluhanta. Ase sungkun hita dirinta, sungkun hita ibagas haganupan tanggung jawab na dob iondoskon hubanta. Sudahkah semuanya itu kita jalankan? Sudahkah semuanya itu ipataridahkon hita ibagas biar mangidah Jahowa? Dan sudahkah tanggung jawab na dob iampeihon Naibata marhiteihon ni posisi yang ada di dalam kehidupan kita, kita nyatakan itu untuk kemuliaan nama Tuhan? Ase marhiteihon ni ambilan on nasiam hasoman, ipaingat hubanta. Songon semboyan ni Presiden Amerika, jangan tanya apa yang sudah negara berikan padamu, tapi tanyalah apa yang sudah kamu berikan kepada negara. Porini ipabalik hita ai, jangan tanya apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita selaku bapa i tongah-tongah ni kuria, tapi tanyalah apa yang sudah kamu berikan sebagai bapa untuk menyatakan kemuliaan Tuhan itu di tengah-tengah kehidupanmu. Ase andohar marhiteihon ni ambilan Minggu Bapa on, lambin memotivasi bapa i tongah-tongah ni haganupan pardalanan ni goluhni, terlebih bani tanggung jawab politik untuk memberikan kesejahteraan, untuk memberikan kedamaian. Pakailah dan pergunakan kuasa yang Tuhan berikan itu di dalam prinsip takut akan Tuhan dan juga untuk kemuliaan nama Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Malas uhur nami Tuhan bani sadari on, na dob ipaingat Ham hanami marhiteihon ni hataMu, tarlobih bani tanggung jawab nami i tongah-tongah ni dunia on, ronsi tanggung jawab nami i tongah-tongah ni keluarga nami bei. Tongon Tuhan, aha na dob ipataridahkon Ham na gabe teladan ibannami, gati bertolak belakang bani praktek na idalankon hanami bani goluh nami pribadi lepas pribadi. Halani ai Tuhan, Ham ma na tongtong memperlengkapi hanami. Secara khusus hubani haganupan bapa na adong i tongah-tongah ni kuriaMu, khususni GKPS Sidorame on. Ase boi gabe bapa na bertanggung jawab marhiteihon jabatan, kuasa na dong iondoskon Ham hubannami. Ase boi tongtong hanami mandalankon in ibagas biar mangidah Ham, janah ipakeihon hanami in bahen hamuliaon ni goran. Tuhan, ajari, pargogohi, janah paruhuri Ham hanami, pribadi lepas pribadi. Ase boi homa hanami gabe bapa teladan i tongah-tongah ni keluarga nami, i tongah-tongah ni masyarakat nami, ija pe hanami beraktivitas. Ronsi haganupan bapa na dong i kuriaMu GKPS Sidorame on, atap na ija pe bani panorang on Tuhan, tongtong ramotkon Ham sidea. Tongtong paingat Ham sidea bani tugas pakon tanggung jawab na dob iampeihon Ham hubani sidea. Ase marhiteihon ni kuasa na dob iondoskon Ham, boi tongtong hanami marsitonggoan, hanami samah hanami, hanami pakon hasoman nami na legan, ronsi hanami pakon pemerintah nami i tongah-tongah ni dunia on. Atap sonaha pe kondisi, atap sonaha pe pergumulan nami, mampu hanami pataridahkon warna na berbeda, na domu hubani harosuh diriMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Amen. Sonari sihol ma hita padaskon tarima kasihta marhitei galangan na gabe tanda ni na parsimada hita bani harajaon ni Tuhan in. Halani ai, paima ipatumpu hita galanganta, Tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari patumpu hita ma galanganta. Atini do hape padan ni Tuhan Jesus, mamalas uhur tene, bai ganup na tinobus. Dear tumang padan i, na gabe sijoloman, pamagou do i, bai na marpangarapan. Sai hangoluhon ma i, panulang hatengeson. Ase sonang ham ijin, bai golu hasintongan. Pinalayak ni do i, pasisir haluahon. Janah dame uhur i, tumpahan hagoluhan. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan. Ham ale Tuhan, hata-Mu do sijolomannami, gabe gogoh ampa pangarapan na boi mambahen hanami monang mandompakkon gilumbang ni dunia on. Pasu-pasu Ham ma ganup bapa i tongah-tongah ni kuria-Mu, ase gabe sondang na sai tong marsinalsal i tongah-tongah ni kuria in, sonai age bani keluarga. Bahen Ham ma homa hanami gabe saksi bani harajaon-Mu, mamboan janah mangambilankon holong ampa dear layak-Mu bani dunia on. Ham ale Tuhan, Ham do na gabe pangarapannami. Pasu-pasu Ham ma galangannami, gabe galangan na misbou, janah susi i lobei-Mu. Pakei Ham ma goluhnami, ase gabe parhitean ni pasu-pasu-Mu bani buei jolma, ase lambin rarat harajaon-Mu marhitei goluhnami. Tonduy daging uhur ampa gogohni, ulang bahen sai Bamu ma i, ningon gogoh-Mu ma ahu inomkonmu. Ase saut martuah Ilangkahkon hanami ma goluhnami, mandompakkon bagei ni pargoluhan. Ham ma na gabe gogoh bannami mandalani ganupan in. Pambobaimu ma na gabe pangarapannami sadokah goluhnami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma banta haganupan, selamat Minggu Bapa ma banta sadari on. Horas.